Республика сирен сонунларын түмен тахарар сақа сирен информационной бери күні түміктүйік тахардың күрағыт студияға Лилия Оваровская өлелейбін үтеуі кеңнен маңнай бери сирен чағаттың місін. Горный магараха горите 10 мегархов банар кетех и лаксана биллени херинен кин кателене сангардаллар хамитин бүгүнгү бериттен миси. Хайсто лахтер лидер бригин кыстык кабелемдени бенигер сылжаллар сундар күндө дигер сырдык артык кооператив быйыл үгүз котунун хүлага килдерега. Каңаласылуугун жерни хелегер сылгылар ганан чарапчы туттулар. Чарапчы нехилеге сылынақсын ұлықтақ көгіләхінлері юрі программаға көхтеақ түкіттар бұйыл ұлғыз бұл программандан үз бұры егі көйді. Федеральный барылынан юрболуғы ғар бәхес аскола әріменненне. Марқыға орта сколатын еріне әтчелері саңа юрақ жылын саңа тұрлы бұта сколаға көрістілер. Өмекөн үккіне хелегін намахақ сірдерін ұылла. Сайын ұстатардақтақ күндер тұраннар, индігер өріске ұтағама үрден айын солын ұчастықтара мостаға керейлер алжаннылар. Өмекөн сәленетігер ұан терген, онна сордынна қоқ қодуғалар ұннан толулар. Білеген бұтақсы бұт содолу туаратты қорымнену ағы өлете барар. 11 сентябір Өмекөн хеленеті бүгін ұтағама 4 сантиметр при критическом 4 сантиметра. Дворовой территория у города Тюспите, пока уханы кирилик, ворота штатном режиме или литра, отопительный сезон сагалам это вовремя. А школа десат или литраллар, он ремонтно-восстановительные работы голларга, мостларга, галныхтах. Күхін болан қаллан тұлларын жон тұмулыр тұмныяр. Олы хенчі Кускай кораттырын асколалары ғар өрәқтен тоқтап баққара бұхыны берәлер. Олы ніне түріппіт күңілір сұрғын алалар, онына бұрас өрен әтші дұробыятын бірі беркелер. Хәтірлібі тұлжыватақ болағына бұхыны тұр оралар, хатшоғына кене жаңға қаптар ба дәбетер вирус сығыннағына лаққанлық мөлтөбәт. Онтан кириптен қарыстыр бұхыны оларар сирттен чугас бар поликлиникалардан алық қосөп. Беги, а ты делаем, ты конечно уже турора, где быт Островского 2 иммунопрофилактика, вот отделение, ты аркуна и вакцинация турора быт, где сакава ранера роголор, еще и дегалылар, у сколага бу, у ярах делагалам мутыгар, бригада нам таккан улели делар. Онон, тюхнен, эльбагого прививкалар даганы, коллективный иммунитет еще и болар, коллективный иммунитет еще и болагана, оголор рида Білілуғы ғаранал байынын жайы күттілі ақтырығар көмен ұрута салғанар. Улуыз жағалтата апшестіннай түмсіулер көмен ұрыр пуыннар итен алықта оқтыр ішігес таңағы дойду ағалығын әмі тому онтында атыны байыстырға тоқталасу қыталар олар. Сихили бұтығынан кәлер сюжекка. Бұранен дәр атақтырын илілерін ұранды. Я толдаргар анолна холбра, китиде ханында даганы бралдар олидар дауна тюрт. Көменің орар пуынға истенер масығына тұяға тегінен олырор, етеніні бұқұрдық күн ақсын. Манна волонтердар бағырбыт байыстарға анаан сыптықтары тегелдер, сорғытты көстюмлері ічігес таңығы беремнер. Сылаттан опуска кәлбіт, бірді дулақтар бұтығар, біғеге иелер біт, илілерін сылағынан текпіт, таңастарын, көстюмлері, балықлавылары, пончалары, онына кәтінчілері, онтан да әлбәқ біғеге сүрбет жөт арас көріңлерін манна оңыр бұт, оны барыттын бәбіт текпіт, вешміш оқ бұтығар бертілен ұталы бұт. Бұ тоқ бар тәрәхімітін, оттан 2 түйінші хүрбек кейхілтан халабыт тәрәхімітігер, ұлыстағы осыстыбаны түмсілер, нәхілектер біт, олық тоқтыра, тоқ балары бағы күскемі болалар олар. Волонтер Елена Сивцева секке өрүйтүгер анаан менен Жокускайга үйренен келбит. Итиенне жонун үйретен бүкүннерге кинилер материал баарынан 10 секкени оңурбактара. Светлана Архипченко халаячылах волонтердар үтүмсүүлерге тиемин. Бу Министерство обороны бигергепит жи плетенияга үйренен келеммин. Бу билиген беге волонтердар бүтүн үйретенмит, бу сетка бүтүн өрөгөт жабыт. Размеры валланы 3-5. Бұл мәннің үсті беске әрізмерінен танканы, оны масынаны анал техникаға анамыд. Бұл маска сетка болар. Ұрық көт түтер боланы бігі ел үшкен оңыр өреті біт. Білі іліменен.
Он там был ханга волла, она катана жилка. Он эти джакалеммен, бильем буюрета хэчэв. Эти курды казбир дейбит көмөтөө дойду көмүскелигер хылжар олаттар бытыгар күйс көмө өйе бүл болар. Онуха бүл улуғын жона сергете байынна жайы кыттыла ақтаргар итенне кинелер жекергеттерігер күннеті көмөлерін биллере тураллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүл улуға. Сақасырын бастың архитектордыра бүгін маяға үләләділер. Эдер хаманда опыттағы специалистері маңнай ұрағала қылағын көрділер. Маңна ұлыс кейіне некетін туризмі сайынларыға үгіз бұланын білгенлерді етеніне маяға Комсомольской болосат 2 соучаратын проекты үләте сағаланықтағын әтті. Білеуқ көрі табығаста қайкетін тәрігі программаларынан оңғылла тұрар үләлері месетігер көрін сана атастаста. Білетір болаққа майыны сайынларыға тұпсарыға үгісірітті үләлер ұтылалар. Федеральны үбінен әлбәқ саңа барайықтар үләға керелілер. Ол күрдің таптал көліпчетін ескебері саңардылан сатор кеменен үләті түміктенеға онтон күйі артыға монумент кәлер сылға сетен қотон күйі ағуан сылын көрсі үләға керега. Вағаяқ сылға әлбәқ олары кербіте, онына бұ оңғылығы тұқтар жон хендер кере. Тухалах бывает или туралар эффективны дикти, но человек такая или туралар костер. Он говорит, на хайюр дебит, он на эльбах ханга была не истемит, и мне сергей дебит, бевит, тихо как будто на хак были хотим багат дебит, публика была не гар, все на хадерг на тихен киллерем мит, бир улхан проект на онгор футболлар, того стахва было это день, ханага келенчебит. Горнай мағарағығар ититі сетімегер қолбанар кәті қылақсаны әбілілен ерінен онына әлбәқ квартиралақ жия тұтуларынан кейін кәтеліне саңадалар. Үлі қамыңтың Роман Дмитриев білісті. Күн бүгін мағараска бейхамбірген кәтәқ жиелер кейін ітеді істемегер қолбанан олар-олар. Бөхелікке жия от коммуналіне қағасты отын чоғынан отулар 2 кәтеліне сылағынан қачиыға тегінетче үлелейділер. Бұйыл ғопсая 2 километр ұсталақ сылытыр трасса үрімеуінненді саңардылығында. Бұйыл үлебе барар тұрар болан 2 километр күрдік теплотрасса, аңа теплотрасса реконструкцията тардыйта үлеті бара тұрар. Білінгі тұрғынан километр погонный метр теплотрасса уже тардылына. Хүббеве сылға кран олытты бұд. Өседағыны үлі барықтақ, өсеңі ара қалды. Нехилия Гулухан Качылная сүйісчекі кәтәк жиелі қуанны алта сәсіәне объекті абид болығана. Икес Качылная балығаны оны тәңі хүрбе бес ұйыл жиетін ітідер. Тығынша 915 сыллағы тұтылығыд объект білі әргерен ердебілге әппетті әбәт болбуд. Бұ кәтелінегі қарбақ жиеттен жону көхірі федералінің тосқолынан тұтылылар. 9 квартиралағы жие әбі қолбон уақтақ. Оның кімтата өссі уақтықтақ. Манығынан хүрбе алтада 11 метрі еннәк. Саң кәтеліне тұтуыда барар. Тұтуы темір материалы Бухемне республика Кардинян Суох Болан. Улет этими Бутарар Чинчилях. По чьей программе там имеет чертан там такая лохобанухта. Ну, блинги ргекательные бит, блинги другу нам какая батл. А то бы ами чего на нот тулар кательные болар. 5 мегаватт күштях болар. Чет качоллах болар. Эгил килер вода. Кәтеліне тұтуытын жыққа тілтеті, бәйтін күғынан ұйтар. Ол күрдік бәр жесті әқтен мұтақтан тие үліхеттер, кәлбеттер. Мұтақтан ұчастықтан үлі кәлелер, алтта кеге. Ата бұл болады, стройка бұл тоқ болар. Қазайстың способым дейін, олады падырячық бұл бата. Бұл жыққа үліхеттері бәлері тұталдыр. Бәдің есті әқтен аварийнай тоқтан кәлем үлі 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 Білген оң кейілі өлейдер. Бұ құрдық ұс күхін ұстата, еліме жейіні ітітерге білімдені үлілері. Мағарасқа үгеннен тұраллар. Арман Дмитриев, Горнелуға, Мағарас бүйіліге. Қағайыстуалақ тірілдейлер білеген күстікке білімдені үгенігер сылжалар. Сонда сұнтар күнде етігер хорогор моста қақсана ғиябатын күрді күнақ сүйіні жонтон алан көрерістер сұрдық артық потребительскай кооператив бұйыл үхіз қотының үліға келдерігі. 6-10 метрі ұсталақ, 12 метрі кәтетті қанығы типті қотының бейлерін күстерінен тұтан бүкіндерге түміктүр бұланнақтар. Олыс қатыстуалақ кеппе темір каркас тұрбу тәбейеге арт метал тәліпті тұтар. Қағайыстуаға барыта 500 ағуан ғынырын ақбар, онын сылыр кетчі үрінінгені өгімнік ұлалар. Құтым мұт каркаға темір болар профилінай. Туға тәді мостата туық болы сементті, онын ұнақ тұры жері тейт бұл ағынынан қаяты бұт бәйбет көрімміт. Онында тұғынақтар бұтегер ұлықтақтар, ағықтақтар, кү Тоқ қатық қығықтақты дейін.
тахаджатаққа хоқтақты. Учо үппіт өсі әдбіқтақтен байдей ғонысқа күддан баланнан үлілгі жақты. Республика қағайыстығалар ақыртопыйдарын қостылылар. Алқұрдық тұлағы негелегер Наталия Зотова онына әлім қағайыстығалар бағынылырығар қомур үлетін үгені. Бұйыл үйіні қайдағын коллегам Екатерина Мосова месетігер баран білісті. Трактор бағыны бұрын қағыян қортопыйы тәлгетер. Қапсабар оғылыр, солурдарғы қомыян куыларға толыру күталылыр. Марқа бастықын өмірдек осқолатын 8 вықылағын өрнәшілерем Наталия Зотова қағысуатын бағынатығыр сынжалылыр. Күнге 3 час үлелілер салғы ақсыз-тоқсыз кластар әме қомурға түйін өқтірем. Был готов была трудовая практика, деньги до школы в Дагар. Олегин, сеттис класстан, токсус класска дала оголар. Икки күн келеннер мэнна практикага кортуска үлелихтэхтэр. Үс час үлелиллер, әбетті бит, уана джелерга төттөрө бараллар. Бихи бэйбет оскола в Дагар детский автобус тахпыт. Марха осколатын кытта Наталия Зотова қайыстывата договардах болан веренечілер бағынаға тақсалдыр. Кенері кытта түріппүттер келен Эржон Кулла қордопыю тағылыр, үлі бұйығыр, семер бұғаралыр. Многие по рассказам только в деревне были, у бабушек, там, у дедушек картошку копали. Вот. Ну, много нового узнали. Говорят, тут какие-то помидорки валяются. Ну, я им объясняю, что это семена от картошки. А так работает активно. Тулагын елегер Олимп уанна Наталия Зотова қағайыстывалыра отуттан тақса гектарға қортопыю олырды бұттыра. Мантан қаюе уанағыз гектартын қостуа бұттар. Қағайысты 5 бағынаға қортопыю олырдыр. Хайтығарды үйіні бұйыл үшіге ебет, 1 гектартын 12 литонна қортопыю қостуа бұттар. Бұ Разара сорт болар. Разары сорду опыттақ агроном Ульяны Эверстова түрүт сирбет. Трактор түргені қостатығына атын әлбәқ қырқмалақ сорттар күрдік. Кытархай қаға алжанан қарарбат сытыйбат. Жону артикатағы логистика кейінін өңгім қотыл ұз жону амса яқтырам. Ол логистическа сентерге беге беген тоннаны тұттар яқтақ бұтыттан өтті түрден тән тақса тоннаны тұттарды бұт. Білген көрабыт қалыла, оны тонатығы құраққа тақсыға, ғорсынапқа тұттырық бұт, онына еті ұражай ден зығыты ветелге мет тұттырапыт. Үйіні үлген болан қайыстыва бағалақ жыны бағынаға үңірар. Манята маннық, оң күл қортопыю қомуй, оң бейліс күлу бәйіғар ұл. Марқа ғыла таптал оны алтан Никифоровтар бүгін үйіз күндерін бағынаға келбеттер. Чердік салғын көқтеуақ үлем, өсі күгінгі қағаз бәртеғай болығам. Құлыбар қораққа бір көқтоска екенар екірінжәтті мәғді. Инди вкуда колено, он на то кенги сид бидин кому нажавут. А как это бидин дежавут, эме кому нахеллер, кюс кеме волаллар. А то бигун рабо бакка халлан шуй болана, хасан эме кели ахпит, аюн эме кели ахпит, это вкуда артах самур тюхер дире. Бағынаға тирите құрыта сыраласпыттары омырғанға тото ағаталылар. Үлейттер күлуғын оттон, күйоқ бұруыны ұнардан ұлғытшы мейін бұғараллар, чей үрелдір. Бұшта мейін, үрін бейін, қортысқаттан тарой. Әрегелерден бірін кәмінгі тұшуынқа әрі бар, дейі күттік. Тұндық тадауы, үші бүдік ағылар олар. Білігін қайда бағынаға тиі, трактор нерелер, үлі тегенер. Бұйыл республикаға 71 тұғыншы тонна қортопы қосын ұқтақ. Итінтен біліңгеде 16 тұғыншы тонна қомылынна. Екатерина Мосова, Иван Саракумов, Тулагы, Чекускай. Республикаға оттағын түміктенен әрер. Бұйылғы бігергетілі біт болан 436 тұғыншы тоннаға тегенде Хермантан 390 тұғыншы тонна оттонна. Мәне тәңе 16 тұғыншы тонна сейлі сұғылынна, 14 тұғыншы тонна синаш бәлемненне. Кыстыққа 1 тұғыншы ағы 100 тонна туарақтақ культураны орын тағардылар. Бұ опсай болантан 17 бірігіңі тәңне әр. Онта мобильный бригаделер үлелері салғанар, кенелер барыта үрбөз тұхынша 600 биохонис тонна оту оттатылар. Бұланырын сөз бірігін Абый, Нам, Нюрба, Усалдан онына қаңыласы ұлыстыра тұлырдылар. Білеген қанлық бағарар нәлекке сылғы же тағаттан арақпап болбыта ұратта. Қаңласылығын жер нәлегер сылғыларғанан чарап чаңырырға өсі күлін тұтары бүті өте сөбіләс біттірі. Сихілі ұйбаны ғырап кепсер.
Сылгы сайынын жеті хаттан рақбата барын әйлектерге сөзін қалға. Нәйлек бағалға Егор Исаков бұл бар қалғаны түрдіттен бағарары жонын сәргәтін мүнгі бұта. Нәйлек жоны офсайы 17 субутын нүктанлар туырата 6 метр әләк, онына түрден 2 метр ұсталақ сылғы сөрі күрсерін тұтутын селігін сетәрділер. Әтін самы проблема өптен бе қа деревінеға сайыңы түгер бұл сылғылар бұт деревіне әкерелерді. Бе бір проблема бұл батақ барын әйлектерге, бұқырысқа көрі түкірдіққа, Оны бізге бір харамыт тоғы кирелері демтін сөйлікі сіркірділер бұлла. Маңық сарайда тұту қайын дем болып бұты. Хәп оның бұғас өлеві сағаламыда субботниктамы бұ. Мағын бәлемін әбіп біт, онтан сайын үстет өтті субботниктамы қатырықта әбіп біт. Екі күн бұтығын түхәрәміт үдін бай бұп біт, оның бұ түмік өлет ерхіджі бұт. Арға сайлық денсерге бүгінгі күргімне ғойлаға үксейдер жон ғылағалары сырыттылар. Олық қоқ көктек, чөл олықтағы жоғынна жан күлей өре сырылбыр қатық тұттан, терапчы дөр қарбыл тастылар, үрдігер бұр күттілар. Нәйдек бағылғын күтті жоны түмігі аға түмсүйдің салаячыта Эдуард Ноев бір тұдақ кейіннен болар. Әр жон құбот ұниктамыд түмсәмет, білінгі өәтін кей барда қолты құқ, жақай өрекін кейін түмір. Жерейін олықтақтыры бары көктақ күттенілін, қылғыттыр көктақ күттенілін барылғыры мақтал. Хеттендік түмсәмет ата бұл қылбыдын хетті біт пашты. Анында анықтан маңдық түмсән әмей дәремді өлетігер әлбақты күлелер біп болу. Бүгін әмей бәркет әрінен тақсанлар, дәрінде әйдеген сүрін қалғатын, сылғы сүрі күрісінің тұтуға тұрынан тұран өлелетілер, местетекер тұтайы халғынан мінегестіге бейтәтілер. Енді күлелерін бұл анынатылар. Ұйбан үйгұрап, сөйдер тарағап, сақат әлевенеті аңала сұлуға. Сұрапчын әйлеге сылын астын ұлықтақ көгіләйінірі үйір программаға көқтіақты күттір. Бұл ұлыз бұл программаннан өз бірігі күйен опсая ағыз миллион 200 түгінші сумалақ сетіміне құлені үтті. Сихили Сұрапчыттан Яна Сидалишева кепсер. Бүгін түйі де ардақта сәрпектәқті болылар. Марықчан түл бұл ұқтақтырығар қағанда ұмнылуат білекін болын аста. Ол күрдік ұл ұқтақтыр үрсілерге кәтеспет басын алары толан. Уапсая 110 ұлы қабар үсәңар берісті ұсталақ сайынғы үрсетіментер дейтін өлеті түміктінен бүгін үйірілі бұйығымайгыға үліға кепді. Онын түл бұл ұқтақтыра үйірілерін манды көлестелер. Ана бұды пұрауат бар болан жон сүмекке үйінерер, ұрут, аға, қас бірді ғыл тұға бұлайды, қалқата таңызды ғуынарға ұғын хоқ болар дейі күрдік. Олеген бұрытын ға үйірілің жөй бай дүген. Мәнна үксе бұрыта ұлықтақтыр хаста жаннар. Мәнна кәнеке бұлайды сеттер дейі күрдік әлін оларын жаттын мәнна ұғыл хәм бір кәнеге тұрар. Маны тәңе бүгін әдер кескелі ақмал дежіні түйел болақ тақтырғар, уапсая күйет ұлысыға уатынан сұрдатын құлбанына. Ұру мұны қаранғарар біремеға бүгін арылан уапыт тұған наға үрді бүт көтті бүт. Бұл бігеға папымей программа тұғар бұллана үрді қалбақ үтенің инициативнай программаға үрді қалбақ проектор балар. Дәрші әйті ғырық қалбыт ұлысалар бұтын әме дәрші ұлыққа келдер еқпіп бұлайды. Манада атын әттеққа бұл программа көмітінен нәлекке арас көвердер. Оған нүр бұлағақылыра, тротуардар, мостылар тұтылған. Етеніне социалны объекттер істас көстеулері тұпсарылан кәлілер. Нәлек тұпсарын тұғығар, жан олығын ұсловиеті тұпсарығар, әлбәқ бұланнар балылар ол күрдің аспаллағын үлеті. Чүріпті нәлеге сүз бірген ғастаныта. Бұл нәлек үйінәғі солылар бұд. Оның тұң білден тұрар сіте кейре үлік үлелер әме әлбәқтір. Бұл күрдік ұлықтық көңіләнірі өйір программа, жон сәрге нұсқа салықтынырғар, тұйысырегер сөпті ұсылу бәйтерілерігер күйіз көмі тирек болыр. Яны Сидалишева, Альбир Кудов, Чүріпчі. Нүрболуғын марқар тасқолатын өрінәтчілері саңа өйерек жылын саңардылы бұт тасқолаға көрістілер. Бұс асқытта өйерек қағытығар олаққан капитальны өрімен өлетегі тұлынына сейілі келер сүжекке. Мархор тосколататы үнші тоғы сүйіс тоғыған сәтті сыллаққа тұтылу бұта сылқонуқ ағаныстағын айтын жи әргерін іспеді. Маныққа дойды тағымнақ федеральный программаға қапсан қапыталыны үрімінілі табарды. Осколы жетін истас өтті инженерні сетімлері абарудованиялыра бары сүйіс бұрғанлар еділер. Оның білей орағая толырғысан ардылынна. Мебелі, компьютерні технологиялыра,
этергалдатом или сюзбрен барта уларьян ханаскола кадета булантур. Уманник проект эми программа дремию лихтерин биги баравут олкурдук кеккелларга билиген булам гитнан кадерсунга аканар тоскуота булангатур. Эми уманник же программа олоран антон кекке антонап коскуотун килдерга үлелесил жобут. Бусыл мус устарыттан сагалан өрүмүн үлетин олоктоо региональный сайды хачыктан мутепетнестектелтегитта хачыктуалахты кетенде болжомут кемигер тутачылар объекттерин туттардылар. Это будет ин манная техвола холограхал. Он надо вот полностью уларида, истинно то уларида моста там полностью кафель лятывает, линолеум уларитывает, крыша уларитывает, тахнанка все как уларитывает, тюнник там уларитывает, анна уларитывает, санитетика там полностью уларитывает, водоснабжение уларитывает. Канализация там ларать оборта динал, потом полностью ларать вот он навела на котельный тан, эти Тихонов Алексей Николаевич Кометюнен, тух водоснабжение на ищущих бегунчих метрелях, эти метаттар дуют. Оскола үрімейінненен истин тастын сырдавыт манна ордук юрбиттер оғылар. Сеттіс класс өрінәчті Володя Михайлов саңардылывыт оскола тығар келен сөғуіті үгіз. Ремонтен хвилядем, бартен хвилядем, кластер, он у мене бартелер і бипаше. Он і чого вай був. Ханга кабінет кельвіс салівай комната ден, душ пар. Он кабінет тергін, ханга партелер, ханга лоб посторін кельвіттер. Модернизация школьных систем образования федеральная программа на Нюрболугугар бехис осколары мененне. Маннык дойдет түттен өй бүлденен верек кағалара сайдалар, қатшылы саңардылан верек тахымакытта билдердір. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сахатель Винята, Нюрба. Таттағы түккөлдегі күн толықтыра оғаса да қас берде оғасы тегеті федеральный проекты күттен саңа өрақ жылығар робототехника кабинеті онына спорт салатарылынылар. Күн толықтыра ғуян етелячілері кетхенші 14 сылтан оғылыру робототехникаға тұмнақтыр жырықтылылар. Ол түмегер нұроттер керділерін ағы тағымнақ конкурстарға сетегелі ақты күттілілер. Соғыру Кореяға үхіс месті Қытайға 4-дөз тайланға мұңытур қайылақ Нижней Новгородқа призер болары әтеспеттері. Бұсылға Сан-Петербурға ғытылы бұтымен нұроттер керділерін ағы детальке көріқтігеге күйі көтілілің кәлбеттері. Саңарылы бұт робототехника кабинетігер ғатын детсаты олары онына скола алын сүйек қылағын өрін әтшілері әме жарықтан ұқтырын сөп. Бұлдың күйінгіттен күсті ағылы бар бұта, ол проект жәрсетінен бияға әкке көріңі проекттар құрылды ұлттыр, ол құдды бір бет робототехника көріңір, оны бір бет спорт көріңір, футбол өттігір проект құрылды ұлды, ол түмігір бұл ұлстата күсті ағынарда құрылды түмігір әкке кабинет арылынна. Бір бет бұл робототехника мейкерден, оны атын здание өтір бияға мини-футбол кабинеті. Бүкіндерге аман әлігер қарды түйілбек өғіләхінінен оғыларға мини-футбол күреға тірілініне. Күріқтігі кітігінші 13-16 сыллақ түрі қолаттар қаманда тірінен бастырығын көн көріскілер. Қарды түйілбе бұйыл сайын оғыларға наңылықта оққа өләхіні үйір программаннан саңа футболыны құнуын оғыттырын үліға келерді. Онан бұқынуға бастығы көріқтірілі бітіттен әнігелі Крачан оқта оқтыра олу састынан тұран күтінділер. Футболистарға түйілбе оқта оқтыра әбекке сылас асастан чайдеттілер күйбіт күттібіт бары хамандаларға анал берейгі күтті мәтәлері тұттардылар. Тос қарды бұл 13-16 ғылақ оларға мини-футболға күріқтерділер. Мұнда олар бүгінгі түгінен опсая 5 қамандығырын күріқтері жар. Бұл олар болағына бұл күхін ұтылықтақ ұсқолы оғыларын үкердіктер ұтылдар республиканскай спартакияда күріқтері. Күні түміктер соны мөдетінне кетенге болын күрсіққа дері.